Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf aryamq maqbi smr ba-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf ma lawr. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr aqduimaf tiq ghaq lof haw kar-euq. Aqjox boftaq nga ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer aqjox jox ghae-eu nga laer tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqdui nae gui ghae-euq nawmaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf laer aer-eu Jarlif dawqkawq heudawq-anr ma-anr Jarlif-anr haw-ir ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga ngeur nar, သင်တို့သည် လောကီပုံသဏ္ဍာန်ကို မဆောင်ကြနှင့် laer aertaq lawr. Nawmaf mirtsaqzaq-euq arghaer taqgeuf, mirtsaqzaq-euq arghaer taqpyeuf laer aertaq-euq mae. Garkawv heu dawqtsuif zawr naq-a lawr. Maqsar sawr nar dawqtsuif naq gar maqdur gar nae, sar sawr nar dawqtsuif zawr naq-a lawr. Aqduimaf Kalizaq deuq, aqduimaf Miqyaer gar mr zaqdeuq, Jarlif dawqkawq, Miqyaer-euq Jarlif ardeuv heudeuv-anr yawdaef laeqluf-a ghawqmya ghaq-a lawr. Tiqdeuq-aq nav daeftsaq luf-eu jawr lof-aer, tiqdeuq-aq nav daeflaeq-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Mirtsaqzaq-euq arghaer taqgeuf laer aer-eu mae-a lawr, Jarlif lafkhoer-aq. Aqkaq-euq Jarlif-anr nar-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf laer. Tsaqduq dui mya lawr, nuinoeq laer aer-eu heujir, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan saqlaq ghawqmya ghaq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq teu pitaq-awr nae, mirtsaq khoertav-euq nuinoeq teu anrler taq-awr nae, saflar-euq nuinoeq teu maqpan-a lawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq. Aqcawq lo yurdov nar lo ya yurdov-a, lo maqjav nar safdawr ya baw-a, saeqkaef maqjav nar safdawr ya baw-a, nymr yawmuiq maqtsov dov nya nar safdawr ya baw-a. Heulof-aer noeqnoeq-aer mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq-anr taef-aer mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov khoertaef-aer piluf mae-a lawr. Kaqtaef ya ghawqloe maqmr nar, daeq ya ghawqloe maqjav nar, mirtsaq ghawqloe maqjav nar, gar ghawqloe maqmr nya nar, aqcawq-anr gar ghawqmya maqbyaq nya nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov heu pitaq-awr nae tiqjawr-iq maqshawrlar nya-a lawr. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq hawr-eu saqlaq ghawqmya ghaq-a lawr, dawqtawvluf-anr ngar aer maqngeur-a lawr. Ngar jawr-eu jawqjawq-aer ngar dzaeq, aqgar gar nae oe-euq nuinoeq maqsiq-a lawr. Maqanr nar awrghaq dar laer aer nga. Aqgar gar nae oe-euq awrghaq dar maqsiq. Saqlaq deuq irshaq shaq nar kakhof jeq-aer maqza-euq siq laer, Kalizaq deuq irshaq shaq nar kakhof jeq-aer maqza-euq siq laer, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-euq siq laer aer-eu mae-a lawr. Tsaqpaq-aer mya lor-euq nyir deuq, irshaq shaq-eu laer aer paq-aer-aq, aqgeu hmq-anr ghoe nae aer le, aqgeu hmq-anr haw nae aer le. Shiqshaq jir paw pyurshuir maqanr gar haw nae aer le laq. Aqcawq lo kar nar lo kar, aqcawq saeqkaef yawmuiq yeur nar yeur, aqcawq por yawmuiq yeur nar yeur, aqcawq nymr yawmuiq tsov nar tsov laer maqtsov nya gar haw nae aer le lor. Aqgeu hmq-anr haw nae aer le. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, pyurshuir jav duidui-eu bawle tiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-a. Iqnan nymrcif nawq-euq saflar ngar yurkhof nar, nawq nae pov ya taq-euq pyurshuir myawqganq, nawq nae kajav taq-euq arsiq arluv, mawrnyoq jeq kar, jeqzaq jeqganq, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq teu aqsur ghaq geuf nmr laer aer-a. Sanqpaq Yeqsur-aq lawr, mirtsaq khoertav-euq gonqbaq gaqdaqnav laer aer nga ma. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq-anr bae haw-awr nae, or, heughaq Miqyaer-euq zaq nga laer, heughaq kakhof-eu jeq-anr za ngaq laer haw le lor. Nyir deuq, gaq-eu nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav mirtsaqzaq deuq nuinoeq nuilov geufluf-eu Kalizaq ghawqmyani jawr-a lawr. Saqlaq ghawqmyani jawr-a lawr. Puzaq navmaqtser pyur ya pov jav laer, puyaq navmaqtser lo yawmuiq ya tae-a laer, puyaq navmaqtser tawqlawsaq yawmuiq ya baf-a laer, arlawq, Saqlaq deuq janr ghae dzaeq mae arlawq, mirtsaq khoertav ghawqmya ghaq arlawq. Poyaq deuq irshaq bishaq khav taef laer yawr nae. Aqyuif nyir deuq-or, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov lavshawr-eu keuvlar mae. Lavshawr yamq tsaqlar mae. Saflar-anr tafler-eu nuinoeq nuilov anrlar-eu gharduq aryamq tsaqlar mae de nyir deuq-or. Uqshoe aqdui nae gui ghae ghaq jawr boftaq nga. Nawmaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awq laer aertaq mae arlawq. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq laer aertaq mae arlawq. Khoernar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nya lar taef-a. Yawmuiq jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-aer khawf siqnya lar taef-a. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan saqlaq ghawqmya ghaq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov teu irnmf-anr nae maqyur dzae nya-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr tiqjawr maqsiq nya lar. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tiqjawr maqsiq nya lar. Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr tiqjawr maqsiq nya lar arlawq. Tsawrhaqzaq geufmawf-eu jeq-anr taef pov mae arlawq. Aqyawfmaf mrluf gar haw nae ngar nuikhanr maqshir-eu dawq ngae mq-eu, aerkeuv mawf-eu dawqtsuif-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taef-aer pipi-aer daef-eu saqlaq ghawqmya jawr nga siq tawr. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov maqbi dzae nya-eu saqlaq ghawqmya jawr nga lawr. Ngaq lof-aer irshaq shaq-eu deuq-anr ngar jaeq kakhof-eu jeq-anr maqza-euq laer shawr-eu mae arlawq. Ngaq lof-aer aqcawq mirkhanq-anr bala poeq maqsar dzaq nya-eu tsawrhaq, ngaq lof-aer pu bae jawrler-awr nae pu yaq-anr maqtaf dzaq nya-eu, ngaq lof-aer laf-eu deuq-anr ngar jaeq kakhof jeq-anr maqza-euq laer shawr-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf irnmf panlar kar-eu. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq teu byaerdzae kar-eu. Miqyaer nuinoeq aqgeu jeq-ir tsaq-eu nga laer sharnoeq-eu, sharsawr-eu aryamq tsaqlar mae aqyuif nyir deuq-or. Dawqtawvluf ngar maqpar aer ma, tiqnan iqcuiv cuiv ngar aer dav taef-a arlawq. Ngar ghawqmyani tanqpuq yaf le garkawv heulof ghae-eu arlawq. Kae tawr mar-aer Jarlif-anr tafler-awr nae ngaeq ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 lafkhoer anr-eu Aqbyaqhaq garkawv. Aqbyaqhaq nga taq ngeur nar, Gaqlaqdaer meuq-anr jawr nae pyurshuir jav duidui-a. Aqyawf gar mr-eu pyeufler duidui-a. Manq dawq-awr nae aernar, aqyawf shirbaw-aer yaer muiq duidui-a. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-eu jawr lawnmr-aq, Miqyaer-euq tersar gaq ngae, Miqyaer kur ngae, aqyawf dovle-eu maqloq-a. Miqyaer kur ngae aqyawf dovle-euq khoer-aq, aqgeu gar ya ir-eu, aqgeu canr ya jawr-eu, aqgeu canr nymr tsov nae ya jawr-eu, aqgeu canr saeqghawv ghawv ya jawr-eu, yawduq maqbaw-aer maqsiq nya gar Miqyaer-euq tersar gaq-eu naeq-aer caw tae le-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq tersar gaq ghaq maqlor. Miqyaer-euq tersar gaq ghaq-euq nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-eu jawrgar nae dovlar-eu aryamq tsaqlar mae. Aqyuif nyir deuq-or, mirtsaq khoertav daef daef ngae pyur maqloq-a laer ngar mae-aer, lo maqloq-a, โทรศัพท์ pov maqloq-a laer ngar mae-aer, saeqkaev maqloq-a laer ngar mae-aer, nymr maqloq-a laer, mirtsaq maqloq-a laer ngar mae-aer, loq taef-a. Aerkhawf, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan saqlaq ghawqmya ghaq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr urtif taq-awr nae, hawtsov taq-awr nae khoergawr taef-aer ir-eu mae. Khoer zani taef-aer laejae luf mae. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae noeqpov noeqpar kar-eu. Aryamq tsaq ngae daefpov daefpar kar-eu. Aryamq tsaq ngae nuima lavsav kar-eu. Heulof-aer maqlavsav khoerkeuvni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr maqsiq nya lar nga nyir deuq-or. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pannaeq laf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiqghaq sair tiqghaq, tiqdeuq-aq nar Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caerluf mae. Tiqdeuq-aq nar Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf mae. Tiqdeuq-aq nar Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf luf mae. Iqnan sarkaq keuvle-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq cuiv luf mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu tsawrhaq cuiv luf mae. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq byae mae. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu deuq-anr maqhaw nar, aqyawfmaf-anr jeqgaf gaf gar maeqtsaq naeq maeqtsaq naeq-aer, jeqgaf gaf-eu yawmuiq mae, pyur ghawqmya pov ya-awq laer, nawr aqjeq gaf khawf jeq mr ngar ngaq-anr tserbymr tiqbymr biflar nar ghaq laer, tserbymr tiqbymr biflar nar Miqyaer geufmawf mae laer, guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur paw-aer tanqpov tanqpov-awr maeq maeq-aer tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu saqlaq ghawqmyani jawr-a. Nymr sarkaq lawq. Teumirnae ngar tiqnan ircuiv ircuiv-aer sarkir kaq maeq ma laer noeqtaq-euq ma lawq. Tiqnan ircuiv ircuiv-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe nae janaeq jamawr ma laer noeqtaq ma. Maqnarhaq mawf-eu deuq gharduq jeq maqngeur-a. Narhaq mawf-eu deuq gharduq-aq, dzawgeuf nar yawmuiq mae. Nuima yawshuif par-awr nae, nuinoeq yawshuif par nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar mae de nyir deuq-or. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.